confirm, that was the last 8, correct? Yes. Muy bien, estoy aquí para ayudar. ¿Me permite los últimos 4 caracteres del número de identificación vehicular o VIN? Esto incluye letras y números. Los últimos 4. Para confirmar, dijo los últimos 4, ¿eso es correcto? ¿Sí? Ok, un segundo. Solo confirmo lo que usted dijo, señor. Usted dijo los últimos 4, ¿eso es correcto? Ajá. Dame un segundo. The last 4? No, 8. No, 8. Ok, es N de Nancy, T de Tomás, 116833. Para verificar, dijo N de Nancy, T de tomate, 116833, ¿correcto? Así es. It's N as in Nancy, T as in Tom, 116833. Okay, can I have your name, please? Muy bien, y me permite su nombre, por favor. Jorge Sandoval. Jorge Sandoval. Thank you, Mr. Sandoval. Please verify the home address we have on file for you. Gracias, señor Sandoval. Por favor, verifique la dirección de su casa que tenemos en el perfil para usted. 180 East Kensington Avenue, Salt Lake City, Utah, 84115. Para verificar, dijo 180 Este en Kensington Avenue en Salt Lake City, Utah, 84115. ¿Eso es correcto? Sí. It's 180 East Kensington Avenue in Salt Lake City, Utah, 84115. Thank you. Just in case we're disconnected, can I please have a callback number for you? Gracias. Solo en caso de que nos desconectemos, ¿podría por favor tener un número para llamarle a usted? Sí, es el 801 953 5830. Para verificar, 801-953-5830, ¿correcto? Así es. Yes, it's 801-953-5830. You said 593-5980. This is the interpreter. Would you like me to repeat that number? Yes, I would. It's 801-953-5830. Okay, thanks. What's the mileage on the vehicle? Muy bien. ¿Y cuál es el millaje en el vehículo? 59248. Para verificar, dijo 59248, ¿correcto? Sí. 59248. Thank you. Do you have an address where you're currently located? Gracias. ¿Usted tiene una dirección donde se localiza actualmente? Sí. Un segundo. Yes, allow me a second. Is Johnston County Rest Area South. Johnston County Rest Area South.
y la dirección es, acá solo dice Selma con S de sábado, Selma, North Carolina 27576. Para verificar, usted dijo ese número que dijo es 27576, ¿eso es correcto? Así es. It's Johnston County Rest Area. Johnston County Rest Area. And it just says here Selma with an S, North Carolina 27576. Sí, es Johnston County Rest Area South. It's Johnston County Rest Area South. Okay. Muy bien. Disculpa, ¿cuál es tu nombre? Excuse me, what's your name? Carrie. Kerry. Kerry. Ok, ¿y tu nombre? El del intérprete. And your name, the interpreter's? I'm sorry, this is the interpreter. I believe they're asking for my name. May I give them my name? If you would like to. Mi nombre es Jesús. Ok, Jesús, mira, yo ya he hecho varios reportes por este mismo problema. Entonces quiero, por favor, que puedan ingresar un reporte por esto y me puedan dar la numeración del reporte o reclamo, porque la verdad, este vehículo es nuevo. Entonces voy a hacer un reporte mayor, porque pues esto no puede estar pasando. No debería estar pasando realmente. Este carro lo he comprado el año pasado a fines de año. En noviembre. Un momento, por favor. Look, I've made various reports for this same issue, that it's not turning on and that shouldn't be. This vehicle is new, and I want to make a report and get a report or claim number, because I want to escalate this, because this shouldn't be happening. I bought this vehicle new at the end of last year in November. You have to speak to the dealership about that. Usted tiene que hablar con el concesionario con respecto a eso. Sí, yo he hablado con el manager de atención al cliente y me dijo que si volvía a ocurrir, que me comunicara y que pusiera un reporte cuando sucediera el problema nuevamente. Y ahora nuevamente está ocurriendo y por eso es que estoy llamando. Yes, I spoke to the manager at customer service, and they said if it happened again to call and make a report when the issue happened again, and so it happened again. That's why I'm calling. Yeah, but you didn't buy the vehicle through Roadside. Roadside only handles tows. I can't handle that. You'd have to speak to who you purchased that vehicle through, which is the dealership. Sí, pero usted no compró ese vehículo de nosotros en Roadside, en asistencia vial. Yo no podría manejar eso. Usted tendría que hablar con quien compró el vehículo. No, yo sé, pero yo ya he llamado anteriormente y me han dado números de reporte cuando ingresan este tipo de problemas. No, I know, but I've called before and they've given me report numbers for when they put in that sort of issue. So you want your ticket number so that you can take it to the dealership? I mean, I can give you your ticket number, but as far as like escalating because you have a problem with your car, we don't do that. Like, I can't help you with that. ¿Usted quiere su número de boleto, de ticket? Porque yo se lo podría dar, pero si usted lo que quiere es escalar el problema, yo no podría ayudarle con eso. No, solo quiero el número del ticket del reporte, nada más. No, I just want the ticket report number. That's it. So I can sell the vehicle to the nearest dealership, which would be Mercedes-Benz of Raleigh. Is that okay?
Este es el intérprete. Voy a necesitar una repetición. This is the interpreter. I'm sorry I couldn't catch the entire message. Would you mind saying that again? Sure. The nearest dealership that I can tow the vehicle to is Mercedes-Benz of Raleigh. Is that okay? Muy bien, el concesionario más cercano a donde yo podría remolcar el vehículo es el Mercedes-Benz de Raleigh. ¿Eso estaría bien? ¿Cuál sería la dirección de ese Mercedes-Benz? What would be the address of that Mercedes-Benz? Oh, de Raleigh, ya lo encontré. Oh, from Raleigh? Oh, I found it. Ya, es que, ¿sabes cuál es el problema? Este vehículo es un vehículo de carga. Y yo tengo una carga de un cliente que va hacia Orlando. Si ella me remolca allá, en vez de acercarme, me está alejando. Y yo tengo que entregar esto mañana temprano. You know what the problem is? That this vehicle, it's a load vehicle, and I have a load that I have to deliver by tomorrow in Orlando. If you take me there, you would be taking me farther, not closer. So the service is complimentary within a 20-mile radius. I can send it to any dealership, but if it's outside of the 20 miles, there's now a fee that you have to pay. To confirm, that was 20 miles, correct? Yes. Bueno, el servicio es complementario dentro de un radio de 20 millas. Si está fuera de las 20 millas, usted tendría que pagar un costo. Yo tendría que pagar un costo cuando el problema es del carro, no mío. I would have to pay for a fee when the issue is the cars, not mine. I understand that, but it's just the rules. Yo entiendo eso, pero esa es la regla. Ok, solo que me dé el número del ticket. Okay, just give me the ticket number. So Mercedes-Benz of Raleigh is okay? Entonces, el Mercedes-Benz de Raleigh estaría bien. Sí. Yes. Okay. Give me 1 second while I dispatch. Muy bien, deme un segundo mientras le envío. Okay. So I was able to successfully dispatch for a tow. In 15 to 20 minutes, you'll receive a text message with an estimated time of arrival for the tow. To confirm, that was 15 to 20, correct? Correct. Muy bien, pude enviarle un remolque exitosamente. Dentro de 15 a 20 minutos usted va a estar recibiendo un mensaje de texto con el tiempo estimado de llegada del remolque. I also sent a link for a complimentary Uber. It is valid for up to 50 miles one way. Should you choose to use it, and it will expire after 24 hours. All right, to confirm those numbers, that was 50 miles one way and after 24 hours, correct? Yes. También le envié un enlace para un Uber complementario válido para hasta 50 millas en una sola dirección y expira después de 24 horas, si usted decidiera tomarlo. Okay. Is there anything else I can do to assist you? ¿Hay algo más que pueda hacer para asistirle? Sí, me iban a dar el número del ticket, ¿verdad? Yes, you're going to give me the ticket number, right? Whenever you're ready. Cuando esté listo. Sí, ya estoy listo. Yeah, I'm ready. All right, so it's 2-
3986 84 67 58 1. To confirm, that was 2-3986 8467581. Is that correct? Correct. Yes. Muy bien, es 2-3986 8467 581. Ok, te lo confirmo. 2-3986 84 67 581. Okay, let me confirm. That's 2-3986 8467 581. That is correct. Eso es correcto. Ok, listo. Muchas gracias. Okay, done. Thank you very much. You're welcome. Thanks for being the best part of Mercedes. Enjoy the rest of your evening. De nada, gracias por ser la mejor parte de Mercedes y disfrute el resto de su noche. Hasta luego. Until later. Okay. All right, Thank you this so is much just for- been...
start on recently. 45 minutes later. 45 minutes.